Yeah, mi people, a monkey a name Rookie. A real gyalis dis. Dem man yah full a swag and style. No bwoy nuh have style like him. Yeah, man. Move from deh. Weh di jungle done go? Hey, gyal dem love him, yuh know, man. Bwoy, mi a tell yuh, man, him full a style, man. How yuh a seh, man? Full a charm. How yuh mean, mi general? Gweh! Some bwoy nuh have dem style. Some bwoy boring. A weh di jungle done go? A monkey a full a style, yuh fuck. Memba mi tell yuh, if him a human being, him tek weh nuff bwoy gyal. No jungle done go, yuh mean, mi general? How yuh mean? Gweh, one likkle chups yah so. A weh yuh a seh? A weh yuh... Man full a style. A weh di bumboclaat? Boss it, yuh know what I mean? Come down, baby. How yuh mean? Give me a little chups. A weh di bumboclaat? How yuh mean, mi general? Gweh! Mouth fresh. How yuh mean? Gweh! Yeah. Gweh! No. Put it back yuh tongue, mi nuh like yuh style still. Yeah. Yeah, dat a style, how yuh mean, mi general? Gweh! A weh di bumboclaat? Feel up di pussy. And feel up di breast dem, how yuh mean? When a use di foot a feel di pussy and a style. How yuh mean, bredda monkey? Dem know yuh, how yuh mean, squeeze up di breast like jelly? Don't shelly. A weh di jungle done go? How yuh mean, a likkle chups deh so? A weh di jungle? Move from deh! Aye.